Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yuav rov qab los tham txog xov xwm kub nyob rau hnub no, hais tias cov xov xwm kub uas kab mob Corona kuv tau tso ua ntu zus los no, hnub no nws ho yuav zoo li cas, thiab rau hauv peb teb chaws Nyab Laj los sis hais tias tag nrho txhua txhua lub teb chaws yuav raug mob coob npaum li cas thiab cov tib neeg tuag yuav coob npaum li cas lawm. Hnub no kuv yuav coj peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws peb mus saib seb nws yuav mob coob npaum li cas tuaj lawm na yom. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ok, tam sim no kuv yuav coj peb rov qab mus saib dua seb cov kab mob no nws zoo li cas tuaj lawm na yom. Tau ob peb hnub no nws hais tias yeej meem mob txhab coob ntxiv xwb na yom, hauv peb teb chaws Nyab Laj no ne. Raws li nej cov nej tau soj ntsuam thiab nej mloog cov xov xwm no na yom, ces nyaj nej kuj yuav paub thiab. Nej saib na yom, hauv peb teb chaws Vietnam na yom, hauv Nyab Laj teb na twb muaj li 134 leej. Tau nkaus li peb hnub ua ntej los tsis no na yom, kuv tso xov xwm ces nyuam qhuav 94 leej xwb na yom. Ces zaum no twb txhais li tias muaj txhab li 40 leej thiab na yom, muaj ntxiv li 40 leej tau peb hnub no na yom. Ho tias thoob plaws txhua txhua lub teb chaws na yom, ces ob hnub ib nyuam qhuav yog raws li yog 200 txheeb ntau leej xwb na yom. Tab sis los txog rau hnub no ces twb txog li 422,614 leej na yom. Ho cov tuag na yom yog 18,892 leej. Ob hnub ua ntej kuv tso es mas cov tuag no nyuam qhuav yog 11 txheeb xwb yom, 11 txheeb ntau pes tsawg pua leej li xwb na yom, kuv tsis tshua nco qab lawm na. Tab sis los txog rau hnub no na yom, ces nws twb muaj txhab li yim txheeb, xya txheeb ntxiv thiab na yom, xya txheeb tus tuag ntxiv thiab. Tam sim no hauv peb teb chaws Nyab Laj no ces nws kuj mob coob coob kawg li thiab na yom. Cov lawv tsis tau paub soj ntsuam tau qhov tseeb tias nws yuav mob, tseem yuav tab tom yuav mob no na yom. Nws yog 1,596 leej ne, qhov no ne. Tag no cov teb chaws ne yom, cov teb chaws zaum no tseem mob coob tag nrho na yom, ces lub teb chaws Iran na yom, Iran thiab Suav teb, thiab Trung Quốc na yom. Iran ces mob tsawg me ntsis Trung Quốc kiag xwb na ne. Kuv yuav coj peb mus saib lub Iran ne, Iran xyov yog nyob rau qhov twg ne yom. Iran, Iran, Iran na, Iran yom, 24,811 leej ne yom. Cov tuag yog 1,934 leej. Nyuam qhuav kiag tsis ntev no xwb yom, tau kiag ob hnub no xwb ne, lawv nyuam qhuav muaj yav tsab ntawv, lawv cov kws kho mob na yom, nyuam qhuav xa ob peb tsab ntawv tuaj tias ceeb toom rau cov tib neeg laus na yom, cov tib neeg uas muaj li 60 xyoo nce mus saud na yom, ces tsis pub mus rau qhov chaw twg na yom, tsis pub mus tawm rooj los sis tias mus rau tej qhov chaw Hmoob coob na yom. Vim rau qhov tias thaum no na yom, ces raug cov kab mob no ces lawv yuav kho tsis tau na yom, cov Hmoob laus no nws cov roj ntsha tsis muaj zog lawm na yom, ces thaum no lawv yuav kho tsis tau na yom. Thiab yog tias lub teb chaws twg na yom, ces nws mob coob coob ces lawv kho tsis tau na yom, lawv teb chaws tsis muaj tshuaj kho na yom, ces lawv yuav tsis kho na. Cov Hmoob laus ces lawv tsis kho, cov teb chaws sab nraud na yom, ces lawv tsis kho na yom, lawv kho cov hluas xwb na. Vim rau qhov tias cov laus mas nws kho tsis tau laj laj nyuab nyuab kho zoo li na yom. Ces yog li no lawv teb chaws sab nraud thiaj li tuag coob tag npaum no thiab na yom. Txawm tias peb teb chaws Nyab Laj los yog tias teb chaws sab nraud no, yog peb teb chaws Nyab Laj los yog tias thaum muaj coob coob zoo ib yam li lawv cov teb chaws sab nraud lawm kuv xav tej zaum lawv yeej yuav tsis kho thiab na yom. Thaum muaj coob no ces lawv tsis muaj tshuaj npaum li ntawd kho na yom. Ces kuv tsuas hais qhia li no rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws peb tau paub thiab peb tau mloog tias cov xov xwm ua ntu zus los no nws ho zoo li cas lawm ne yom. Ces kom ceeb toom rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav tsum ceev faj tiv thaiv peb tus kheej kom zoo na yom, tsis txhob pub los raug rau cov kab mob no na. Vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav tsum pab txhawb nqa kuv thiab. Nej txhua leej txhua tus nyob ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na yom. Ua tsaug ntau.